Mandi e benvignûts a Blecs. Ciao e benvenuti a Blecs, pillole di friulano. Oggi impariamo ad esprimere le proprie sensazioni fisiche. La frase "non mi sento bene" in friulano si dice "no stoi ben". No stoi ben. No stoi ben. La frase "ho dormito poco" in friulano si dice "o ai durmît pôc". O ai durmît pôc. O ai durmît pôc. La frase "ho mal di testa" in friulano si dice "o ai mâl di cjâf". O ai mâl di cjâf. O ai mâl di cjâf. Bene, adesso ripetiamo insieme. No stoi ben. O ai durmît pôc. O ai mâl di cjâf. Grazie per averci seguito. Si viodìn. Mandi.